nyuj nram zos na. Sov kawg tuaj thiab mas. Ok kawg, ok kawg. Ntuj ntsuab no yog muaj qhov ntsim ntsim mas thiaj li. Tej twb tsis muaj qhov ntsim ntsim. Tab hnub no kuv yeej paub tias a kaj zoo rau nag hmo kuv sawv los tso tso li. Ok, hnub no yog hnub vas thib 17, peb tuaj tau ib tug muj na, tus maum. Peb tuaj hnub vas thib 16 lawm tab sis mas peb muab cab los ntawm peb lub kheej no ces peb uas tab tom los tseev ntawm no. Tus maum loj kawg. Peb uas nyob txog 6 moos ces peb los tom chaw zos mus los txog tom kev ces pom tus maum nyob tom kev ces vam muas tsab xuas rab peb peb yim tua tib teg lub plawv ua nws zom tib pob rau ntawd. Ces uas peb cab ntawm peb lub kheej ces peb thiaj li uas tseev na. Ces ntawm no yog Hmoob Canada Outdoor na, peb tuaj tua muj yog muj season lawm, ces kuj yog lucky thiab. Peb peb leeg tua tau tus maum muj no kuj yog lucky kawg kiag thiab. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo rau peb thiab. Peb kuj tuaj nram tsev tuaj peb yeej tuaj nim no xoom hauv mas tuaj os, peb thiaj tau na. Yog tias nej tsis mus yos hav zoov mas nej tsis ntseeg los kuj tsis ua li cas, yog cov ntseeg no ces saib sij hawm tuaj thiab. Peb tuaj ces peb yeej pom phaw nyob tom tej kev, tab sis mas tsis tau txog hnub uas qhib ces peb tuaj tsis tau xwb ces peb yog thiaj mus zov ces thiaj los tus maum no los ces peb tau daim pib maum, peb thiaj xav teb ua nws nkoj hlo tom kev ces peb muab cab los rau ntawm peb lub kheej no, tag kis no peb mam sawv ntxov los muab tseev. Kuj lom zem kawg, ib xyoo muaj ib zaug xwb cov me phooj ywg. Txawm li cas los xij peem saib kev lom zem rau lub neej tiam no, vim rau qhov peb teb chaws no tua tsiaj tua nqaij nruab nrag tua muaj caij nyoog xwb, peb thiaj li uas nim no tau tuaj mus tua muj. Peb tuaj puag nram peb lub zos tuaj rau ntawm no peb tsav tsheb yog 14 xuab moos los yog 15 xuab moos na. Peb thiaj tuaj tua tau qhov no, no yog peb lub kheej na. Peb saib kev lom zem thiab mam muab tso rau YouTube saib ua dab neeg tseg na cov me phooj ywg sawv daws. Peb kuj yog hais tias tuaj yos hav zoov no mas kuj yog cov uas hmoov sib haum thiab. Peb peb yawg no mas hmoov muaj ntsis sib haum na. Peb tuaj ua ke thaum twg los peb yeej puav leej ntsib, peb puav leej tau tua. Txawm tsis tau tua los yeej pom, yog deb deb xwb tab sis yog qhov ze ces peb yeej tua tau txhua zaus. Peb peb yawg no na, ces uas peb kuj muaj ob peb pab tab sis mas peb pab no yog plaub leeg xwb tab sis mas ib tug tuaj tsis tau ces peb thiaj li peb leeg tuaj. Peb caij uas ob lub side by side ib lub ATV, peb tsam ob lub tsheb tuaj. Ob yawg laus ces nkawd ho nyob ib lub tsheb, kuv hluas zog ces kuv tuaj ib lub tsheb ces peb kuj tuaj pw tuaj pw thiab peb mam tuaj txog no thiab ces kuj yog ib hnub lucky rau peb thiab. Peb kuj yog uas nim no muaj hmoo thiab peb thiaj tau ib tug tsiaj nruab nrag zoo li no. Es txawm li cas los peb Hmoob tuaj nyob teb chaws no ces puav leej yog hav zoov kawg nkaus lawm. Tiam sis uas nim no nyias kuj yos raws li nyias lub peev xwm thiab nyias uas nim no txoj kev yos. Es txawm zoo li cas los peb saib kev lom zem mus rau lub neej tom ntej no. Peb rov qab mus tsev ces peb yuav mus tua mos lwj na. Txog lub caij txhuam hneev tua lawm ces peb yuav mus tua mos lwj mam li ho thaij tua mos lwj rau peb sawv daws saib. Ntawm no peb kuj yog uas peb tuaj kev lom zem zoo li no na. Saib kev lom zem muaj, peb tab tom yuav tseev li ntawd na. Tag kis no thaub tag li ne, thaub rog tag li ne. Cov coob coob ntawd ces just wanna get peace no xwb. Lawv tsawg tsawg no mas lawv thiaj, lawv pom mas lawv yeej cov no mas real hunter os, cov group tsawg tsawg no na. Yog kuv lub npe hu Vam Muas Tsab, tus npog tooj tsab no yog kuv tij laug, ho tus tom no yog Txaij Siv Xeem Hawj. Peb cov no yog Hmoob Mos Loob os. Es qhia rau nej na, es kom nej sawv daws ho zoo siab tias ua Hmoob Mos Loob nyob hauv no tshwm hauv ua nim no YouTube lawm thiab no. Peb Hmoob Mos Loob nyob rau Canada na, nyob lub zos Kitchener, Ontario. Tag kis no kuj yog ib tag kis uas huab cua zoo tshav ntuj nrig thiab tab sis tom tshav ntxov no mas no yeej floj tag li lawm tab sis mas tam sim no tshav ntuj tuaj ces kuj yaj zom zaws kuj tsis tshua no pes tsawg lawm. Peb kuj yog muaj kev lom zem nyob rau Canada no thiab yog tias nej sawv daws ho tias xav tuaj koov no los tiv tauj Vam Muas Tsab thiab tiv tauj Npog Tooj Tsab Txaij Siv, peb yeej welcome nej txhua leej txhua tus tuaj. Txawm nyob rau sab Amelikas teb nej tuaj los nej nqa tsis tau phom tuaj los tuaj pem no peb mam muab peb cov phom nej tua, peb ib leeg muab ob rab peb rab li na. Es tuaj ces peb nej nyiam tua rab twg peb muab rau nej na, tab sis Yog kuv no rab kuv niaj hnub tua kuv tsis muab rau nej tua, kuv muab rab nyob tom tsev na, ib rab nyob tom tsev thiab, rab nyob tom tsev yog 308 na, ho rab kuv nqa tuaj no mas yog rab uas 338 na. Tua cov phom yus loo nkaus xwb, peb tsis tua phom Amelikas na. Qhia no rau nej sawv daws. Cov phom Amelikas no mas lub txhab khaum nws yiag zog ces koj tsom no ces koj tsum ceev faj tsom, yog tias sab nyob yus loo no lub txhab khaum nkhaus zog ces koj tsom yooj yim zog na. Qhia no rau nej, nej sawv daws nyob rau qhov twg los nej xav tuaj no los tiv tauj Vam Muas Tsab, Npuag Tooj Tsab, Txawj Siv, peb plaub leeg no peb yog ib pab na, yog Hmoob Outdoor Canada na, yog Hmoob Canada Outdoor na. Qhia no rau nej sawv daws paub, yuav tso rau peb sawv daws saib na. Tag kis no peb sawv los tseev mus ces tseem haus coffee ntawm no thiab, maj mam tseev nyob ntawm peb lub camp no ces peb maj mam tseev peb thev thais lawm tam sim no na. Tag kis no no thiab mas, ho luam yeeb qab kawg. Yog thaum twg los nej pom kuv tso hauv no xwb lauj. Peb tshuav ib lub xaj pes xaj tsis tuaj no. Tias peb muaj tsib, peb muaj plaub leeg plaub txiv tub tab mas tshuav ib lub xaj pes xaj tsis tuaj no. Tshuav ib tug tub, tij laug Npuag Tooj tus tub tsis tau tuaj thiab ces peb uas peb txiv tub peb tsa peb lub npais xais, ib lub yog uas Yamaha Roland, wb tsa ob lub uas Prairie tuaj. Ho tus tij laug tus phooj ywg uas Txawj Siv Hawj na mas nws tsa nws lub uas ATV Honda tuaj thiab. Ces uas peb pab no ces peb kuj yog ua ib pab thiab, peb tseem tias yog leej twg txaus siab koom nrog peb no los peb tseem welcome na, tuaj koom nrog peb los tau tib yam nkaus. Peb coob coob no mas ntau lub tswv yim ces hais lus nyuaj nyuaj tsawg tsawg no mas tsawg lub tswv yim ces ib tug hais li cas peb yuav li ntawd xwb. Thiab peb cov no tuaj mas peb ho yog yog hav zoov ces peb yeej txuag ncauj txuag lus thiab, tej yam tsis zoo hais los peb yeej tsis hais na, ho yog tias tej yam zoo hais no los peb mam li hais thiab. Ces peb pab no mas peb yog Hmoob Kav Xav, peb yog Hmoob Kav Xav Hmoob Muas Loob na, nyob pem zos Hmoob Tsab na, qhia no rau nej paub. Ho tus tij laug tus phooj ywg Hmoob ntawd los peb puas nyob Kav Xav tib yam nkaus. Yog yawm txiv Nkaj Nplooj cov kwv tij na, peb cov no peb nyob tib lub zos pem roob Kav Xav peb thiaj tuaj ua ib pab qhov no. Ua nej sawv daws tsaug thiab tau saib los saib kev lom zem na. Peb xyoo no peb tau ob tug maum ces peb muaj ib tug cancel lawm ces peb yuav ib tug xwb ces peb thiaj li tuaj tua. Tus tij laug tus tub ntawd mas yog nws poj niam nyuam qhuav tau me nyuam thiab ces nws thov tsis tau vacation ces nws thiaj li tuaj tsis tau. Ces peb tus laus ces peb thiaj li tuaj. Ces nws yeej yog peb group peb yog ib pab na. Peb kuj yog uas yog yuav muab hais no ces peb yawg no puav leej yog sniper os, ho nrog li tus me nyuam tij laug tus tub no mas tseem hluas ces nws tseem tua phom tsis tau keej xwb ho. Peb yawg no ces yog tias thaum twg peb tau tua lawm ces peb yeej ua npeej qhov tias ua kom raug xwb, tsis yog tias thooj twg loj ces tsom thooj ntawd, peb yeej tsom qhov chaw tua xwb os. Tus no ces kuv tua ces teb lub plawv kiag ntawd, teb qhov chaw tua ces dhia tib ntaus nrig nphau vau kiag sab nrad xwb ces kuj yog ib qho zoo kawg rau peb. Peb kuj yog muaj hmoo kawg thiab na. Qhov no thaij rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem los yog khij peb lub neej tuaj nyob rau Canada rau peb sawv daws tau saib na, cov me phooj ywg na. Yog tias tsom thooj los xwb mas tshuav tshaj hawj nyob mus xej tsis yuav cov yawg na.